The village Rotanbatu in the province of Narathiwat is located in southern Thailand, on the river Bangnara. It's 50 kilometers from the Malaysian border. However, the idyllic landscapes deceive the eye, hiding the fact that the region's inhabitants are scarred by war. The army checks every vehicle for bombs at the entrance to the village. Since the declaration of martial law in 2004, as many as 2,800 people have been killed. In a charitable act, Thailand's Queen Sirikit had a small model village built for 150 widows of the war. This 41-year-old Buddhist woman, Porntip Bunin, moved in soon after the village's opening in 2005. Her husband was blown to pieces by a bomb. รู้สึกว่าเป็นบ้านของเราและบ้านของสมเด็จด้วยที่สมเด็จสร้างให้ก็ดีใจมากที่ได้มาอยู่ตรงนี้ This 11.5-hectare village differs from other communities in that all the two-story houses look the same, as if they'd all come from identical paper cutouts. Its inhabitants' personal stories resemble one another as well. The death of the father and husband left mothers and children without their main source of income. Porntip's husband, Atachai, was a construction worker. After his death, his widow was left wondering how she'd be able to feed her children without her husband. ไม่ได้เสียใจว่ามุสลิมอะไรแบบนี้นะเพราะว่าพี่ก็เสียใจที่แฟนเสียชีวิตไปแต่ว่าไม่รู้ใครเป็นคนทำ The military estimates that up to 5,000 terrorists hide in the border region between Thailand and Malaysia. The guerrillas are fighting for the separation of the southern provinces from Buddhist Thailand with bombs, machine guns, and machetes. Despite so many victims, nobody has yet taken responsibility for the conflict, and there have been no political attempts to end this hidden war. Both Muslim and Buddhist widows live in Rotanbatu. They work together as farmers or animal breeders. And this has given this self-sustaining village the nickname the Widow Farm. Porntip works in the ceramic industry. The products are sold in markets. She and more than 20 female co-workers had to learn the trade from scratch. It now provides them with an income and has had positive psychological effects. Every one of these women has been highly traumatized and needs to rediscover a degree of self-confidence and self-determination. One of these women is Muslim Suniatiang Wong. ก็ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในนี้ก็ได้ทำงานของโครงการ 4,500 ของในหมู่บ้านนี่ค่ะแล้วก็รายได้พิเศษก็วันละ100ของเซรามิกโรงงานเซรามิกที่นี่ค่ะก็ตั้งแต่ได้มาอยู่ในนี้รู้สึกว่าก็สบายใจขึ้นเยอะก็ทุกๆคนในนี้มีความรักสามัคคีกันร่วมงานกันทำค่ะ This conflict has created a rift in Thai society. The Japanese photographer Masaru Goto, in his time spent working in southern Thailand, has discovered the unpleasant truth that Muslims no longer trust Buddhists, and vice versa. I always ask what is the story about the victim. Then each has a very sad story. This boy's father was shot in the middle of market. But after that, a mother was scared to be killed. Then she left him in the village. He became orphan. Then the grandfather is the only one taking care.
The historian Dr. Thanetaporn Suvan is the Dean of the Faculty of Liberal Arts at Thammasat University, Bangkok. He says that the conflict is rooted in Thailand's past. The so-called three southern provinces of Thailand nowadays originally was the old kingdom called Pattani. Okay, now Pattani arose as the kingdom. I mean, relatively, the same time with the early Thai kingdom, which was Sukhothai kingdom in the about 15th century. Okay, and later when the Thai Sukhothai became so-called Buddhist kingdom, adoption of Buddhism as the so-called national religion, Pattani also converted into Islam and became like a majority Islam population under the Sultan of the Pattani. The name of the city Pattani is a reference to the independent Sultanate of Pattani, which was annexed by Thailand at the beginning of the 20th century. Since then, Muslims have been fighting for independence and against cultural pressures and centralist rule from Bangkok. There are now over 60,000 soldiers stationed in the crisis region. However, this massive presence has only served to destabilize the security situation, because the Muslims view the soldiers as a provocation. ก็โอเคฮะก็กลัวอยู่แต่ว่าชีวิตในการดำเนินกิจวัตรประจำวันคือต้องทำงานฮะบอกตรงๆว่ารู้สึกว่าเสียใจและไม่อยากให้เกิดแล้วขายของไม่ดีเลยเสียใจมากๆเลยค่ะภายในเมืองก็สงบเรียบร้อยปกติค่ะทุกคนก็มีความสุขดีค่ะก็อยากให้มาเที่ยวกันมากๆนะคะภาคใต้เราไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ Tourism has come to a complete standstill. As a result, this poor region of Thailand, with a lack of any other noteworthy industry, has lost a very important source of income. Hat Yai used to be a favorite weekend destination for Malaysian men looking for sex. But a series of bombings brought this business to a standstill. One victim tells his story. วันนั้นเป็นวันที่16 กันยานะคะแล้วก็วันนั้นได้มีเสียงระเบิดขึ้นทางโอเดียนลูกหนึ่งแล้วก็ลูกสองพวกเราก็วิ่งหนีจากทางนู้นมาเจ้าหน้าที่อะไรก็มาแถวนี้แล้วก็มีระเบิดอีกลูกหนึ่งเราไม่ทราบค่ะอยู่มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้แล้วมีฝรั่งก็มายืนซื้อแฮมเบอร์เกอร์แล้วมาอยู่แถวนี้แหละค่ะแล้วพวกพี่ก็วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าไปในโน้นแต่ระเบิดมันระเบิดตรงนี้ปอมเข้าไปตัวพี่เองก็บาดเจ็บสาหัสก็อันนี้แหละค่ะรักษาหายแล้วทั้งแขนทั้งคอทั้งอะไรก็มีพนักงานด้วยกันตาย3คนแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ตายอีกคนหนึ่งแล้วก็ฝรั่งคนนั้นก็ตายค่ะในเหตุการณ์นั้นก็ผ่านมาปีหนึ่งนี้เลยเนี่ย Girls from Aziztan School in Pattani sing the Thai national anthem, but they feel more Malaysian than Thai. At home, they speak a Malaysian dialect called Yawi. Here, as in many other schools, young assassins are recruited. Sukaman Inkapo teaches mathematics. In 2004, her husband Jai was the first teacher to be killed. Since then, more than 60 of his colleagues have been executed, both Buddhists and Muslims. They were killed because they worked for the Thai state. พาแฟนพี่ไปโรงพยาบาลนะแต่ว่ามันถูกคือตอนที่ยกขึ้นรถนั้นยังไม่แต่ว่าไปยังไม่ถึงโรงพยาบาลนะหมายถึงว่าเสียซะก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล The story of the slain art teacher Juling is the topic of a documentary which was produced by former Senator Kraisak Chunhavan and 2 Bangkok artists, Ing Kay and Manitsri Wanipum.
Kaisak, who appears in the film, is one of the few politicians in Bangkok who is fighting for human rights in the South. It will never be another documentary made like this, you see. And it is, in fact, very balanced, I think, because it is about a Buddhist teacher who's beaten by Islamist insurgents, if you like. And yet the whole movie is about how the state perpetuated violence upon the Muslim community. So I think it's the closest you can get to the truth, you see. She's a girl from the north, far north, as almost in China, you know, and she went to volunteer to teach in the far south as you can go, you know, 1,500 kilometers from her home. When every teacher was trying to get out of Narathiwat, she went there voluntarily. Even though she was top of her class, she could have gone anywhere. We go to the place where she was attacked, and you know, it's just a good doorway to make the story real. Use Chuling as a bridge to make the story real for people in Bangkok. Because most people here, it's not real to them. It's just a story. Another person is shot, another teacher is killed. Very sad that the media, central media, especially controlled by government about this issue, they try to put everything down, you know, control all the emotion, you know, the public emotion. After year 2004, it became almost my only occupation in the parliament, that is trying to find peace again in the South, to bring justice to the people. Thailand's Muslims feel oppressed by the government. The brutality and recklessness of the Thai state was manifested horrifically on October the 25th, 2004. After a demonstration in the sleepy town of Tak Bai, the police response involved an excessive use of violence. It took place during the Islamic month of fasting for Ramadan. 7 Muslims were shot down, and the police arrested the male demonstrators. They were herded like cattle into a truck and then transported to detention camps 100 kilometers away. This was recorded in the following police video, which is considered a secret matter of state. Hours later, 78 Muslims were dead. Now, I interviewed some of the prisoners. They said that, most of the people under them just died. They could not struggle for air, and some of the military who were sitting in the truck were using his foot, to stomp on them, using rifles, buds, and shouting, "You want to see your God so much, now you will see him," you see. The victims' relatives, such as this family, still grieve. ก็มีให้แค่ให้เงิน400,000 กว่าแต่แบบไม่มีคำว่าขอโทษ The hidden war in Thailand is viewed by many as the result of policies of Prime Minister Thaksin Shinawatra, who led the country between 2001 and 2006. The subsequent military coup didn't improve the situation in the south, even though the coup's leader is a Muslim. The election in December 2007 has now laid the foundation for Thaksin's return. And I believe that these drastic actions, these abusive actions taken by Thaksin, was like pouring petrol into the already a boiling situation, which has brought us to the crisis where we are today.
Professor Ahmed Bourjam is regarded as one of Thailand's leading political analysts. He maintains that corruption is a key factor for the violence in the south. ในวงการทหารเป็นที่ทราบกันดีว่าค่าใช้จ่ายต่างๆนั้นไม่สามารถตรวจสอบโดยระบบใดๆของกลไกของรัฐได้ดังนั้นเราจะเห็นว่าข่าวที่ออกมาหลายครั้งว่าทหารชั้นผู้น้อยไม่ได้รับค่าตอบแทนค่าเบี้ยเลี้ยงเท่าที่ควรการหายของอาวุธยุทโธปกรณ์หรือการขายข้อมูลข่าวสารให้ฝ่ายตรงข้ามนี่คือส่วนหนึ่งที่มันเป็นหนอนบ่อนไส้ในวงการทหารที่มันค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์กันกับระบบของการคอร์รัปชัน Muslim villages are marked by this conflict and by poverty. The average monthly income per household is approximately €100. This is only a fraction of what one could earn in nearby and peaceful Malaysia. It's no surprise that many are thinking about emigrating, particularly considering the added threat that comes from repeated attacks by Thai militia. The widow farm is a safe place for Sunia. Her husband worked for the state. Like the other women, she received €10,000 in compensation. As the widow of someone who many label a traitor, she feared for her life in her hometown. In the living room of her new home, there are several reminders of the time when the family was complete. Like most Muslim women, she's a housewife and a mother. ก็ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในนี้ประมาณ4-6-7 เดือนได้แล้วค่ะก็มีความสุขดีเป็นอะไรเป็นของตัวเองทุกอย่างอย่างนี้ค่ะ Every day, Sunia travels to the provincial capital Narathiwat, which is some 10 kilometers away. There, she's studying towards her high school diploma. เมื่อก่อนก็ตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันก็จะเรียนให้จนจบแต่พอดีทางครอบครัวเราแบบไม่มีทุนการศึกษาให้เรียนต่อค่ะก็เลยเรียนได้แค่นั้นก็รู้สึกบางครั้งก็รู้สึกน้อยใจเหมือนกันค่ะ Muslims in Thailand often complain that they have limited access to education. However, some do have the chance to study in Arab countries. In some schools and universities there, radical Islamists propagate a holy war. In Bangkok, some 1,000 kilometers away, the hidden war seems far off. But experts say that it's only a matter of time until bombs start exploding there or in other tourist destinations. Tony Davis is a correspondent for the military journal Jane's Intelligence Review. He has analysed the structure of the growing terrorist network. The main group is BRN, that's Barisan Revolusi Nasional, the National Revolutionary Front, a wing of BRN called BRN Coordinate. Now this is the group which has apparently organised most of the violence in southern Thailand. Pulo, which used to be, as you say, the largest group in the southern Thai insurgency back in the 1970s and 80s, is still there. It has a presence, but its role is mainly external. So a lot of the publicity and the website that is being run by the insurgents is run by Pulo, and they have a presence in Europe, in Switzerland, in Sweden, in other countries, and in the Middle East. The Patani United Liberation Organization, or PULO, used to fight in hiding. But now, it's forming a political branch for its campaign. I mean, the Thai government tried to connect us with those terror organizations as Al-Qaeda and GI or Jamaah Islamiyah. Our aim in struggle is very much different than them. We are struggling for independence, for our rights. King Bhumipon's birthday is celebrated in Narathiwat, but with many security precautions. Thailand's national holiday is December the 5th, but because the king is also the religious leader of the Buddhists,
many Muslims doubt his neutrality. At the same time, a Buddhist ceremony honoring the king takes place on the widow farm. The royal colour is yellow and Porntip wears it with pride. The television is always left on during dinner. Attapong, the eldest son, is visiting on Friday. He is now a soldier. กลัวแต่ว่าบางครั้งก็ไม่กลัวว่าไม่รู้ว่าตอนไหนเขาจะมาเนี่ยทำร้ายต้องระวังตลอดเวลาก็บางครั้งก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่ก็ถือว่าถ้าไม่ใช่ดวงก็ไม่เป็นไรได้ทำให้ให้กับประเทศชาติก็ดีใจแล้ว Buddhist monks gather daily to collect donations, but under extreme surveillance. Their lives are said to be worth €350 to an assassin. Allegedly, terrorist groups pay young Muslims to douse the religious men in gasoline and light them on fire. The attacks aren't directed specifically at the religion, but rather towards the unity that has been created between Buddhism and the much-hated Thai state. ปัญหาที่มันเกิดก็คือว่ามีการปลุกระดมว่าพี่น้องมุสลิมเนี่ยเป็นชนชั้นสองแล้วก็ไม่ได้รับความยุติธรรมเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยจะต้องทำอย่างไรว่าให้ทุกคนเนี่ยเคารพกฎหมายแล้วก็ให้เข้าใจว่าหน้าที่บทบาทของตัวเองเนี่ยก็คือเป็นประชากรของประเทศไทยแล้วก็มีสิทธิเท่าเทียมกันทุกอย่าง The conflict is not a religious war for the majority of the Muslims in Thailand. For them, it's about identity, freedom, and peace. They hope for a referendum on sovereignty or for a UN intervention, something that the Thai state will probably never allow. สรุปง่ายๆก็คือว่าเราต้องแยกออกระหว่างศาสนากับคนที่นับถือศาสนานะครับศาสนาทุกศาสนาสอนคนให้เป็นคนดีนะครับศาสนาเพอร์เฟกต์อยู่แล้วแต่ณวันนี้มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่ได้เดินตามร่องรอยของศาสนาคนที่ไม่ปฏิบัติตามหลักการของศาสนาอย่างแท้จริงเมื่อคนเรามันไม่มีศาสนาอยู่ในใจโอกาสที่ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีมันก็ย่อมมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าคนที่มีศาสนา The Prince of Songkhla University in Pattani was established in 1967 as the first university in southern Thailand. It has more than 25,000 students. The majority are Muslims. ถ้าพูดถึงสถานการณ์ความขัดแย้งก็คือว่าส่วนมากจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเพราะว่านักศึกษาคือมีอุดมการณ์ในการทำงานที่ต่างกันแต่คือว่าการทำงานเราวางแผนคนละระบบกันก็คืออาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างเกี่ยวกับการทำงานตรงนี้ค่ะพื้นที่ของศาสนาอิสลามหรือว่ามีคนที่นับถือศาสนาอิสลามมากนะครับแต่ว่าคนที่เข้าใจมีไม่มากนะครับมีน้อยเลยทำให้ความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเด็กนะครับขาดการศึกษาเลยทำให้ถูกชักจูงนะครับไปในสู่ทางที่ไม่ดีนะครับไปก่อเหตุก่ออะไรประมาณนี้ครับผม Dr. Sri Sompop Jitparomsi is a political scientist at Prince Songkhla University in Pattani. He has founded the Deep South Network that links academics, researchers and journalists. Fairness and justice has become the critical factors in solving the problem because they don't trust. If they don't trust the legal system, if they don't trust the legal process, don't trust the rule of law, you cannot solve the problem, conflicts problem. The 800-year-old Kruse Mosque is located outside Pattani. In April 2004, a group of lightly armed terrorists took over this holy place. Reporter Ramding Ari Abdul Salma reported live on Thai television. จุดแรกเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นที่ป้อมตำรวจนะฮะที่คนร้ายเนี่ยได้เข้าไปยึดป้อมแล้วก็ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทำให้คนร้ายเสียชีวิต1 นาย
หลังจากนั้นตำรวจก็ได้ล้อมบริเวณตรงนี้นะฮะก็โดยมีฮอจากข้างบนเนี่ยฮะยิงลงข้างล่างฮอจากข้างบนยิงลงข้างล่างใช้เวลาประมาณตำรวจประมาณ200 นายที่อยู่ที่นี่ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าท่านตำรวจก็ได้ยึดซีเซ่นี้กลับคืนมาครับผมผู้เห็นได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นซีเซ่เนี่ยต่างคนก็บอกว่าถ้าตำรวจจะเย็นนิดนึงถ้าตำรวจจะนิดนึงเนี่ยเหตุการณ์ตรงนี้อาจจะไม่บานปลายอาจจะว่าไม่มีการสูญเสียมากกว่านี้ On that day, the police arrested suspected terrorists in several villages, and more than 100 Muslims died. For instance, the Sabah Yoy incidents, all 15 were arrested and shot eventually after about an hour of interrogation in the head. And they found that there were only 2 pieces of, so-called lethal weapon, but they were kitchen knives. The most famous Muslim widow in Thailand is Angkana Neelpaijit. Her husband Somchai was a lawyer and represented Muslims who were victims of torture. In March 2004, he was kidnapped on a public street and has not been seen since. ยังมีปัญหาอยู่มากนะคะในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานโดยเฉพาะการใช้นิติวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะหาตัวผู้กระทำผิดนะคะยังมีการที่สามารถที่จะถูกแทรกแซงได้นะคะทั้งจากนักการเมืองหรือจากองค์กรอื่นเพื่อให้ความยุติธรรมเบี่ยงเบนนะคะ Today, there's a playground where the Takbai massacre took place. This silencing does not lead to reconciliation with the past. As long as the perpetrators of Takbai, the Krusei incident, and the Somchai kidnapping are not charged, the Muslims feel that they must continue fighting. ด้วยความคิดส่วนตัวดิฉันก็คือว่าคนที่จะแก้ปัญหาได้ดีที่สุดคือประชาชนใน3จังหวัดภาคใต้เองที่ต้องลุกขึ้นมาบอกว่าเขาต้องการอะไรเขาไม่พอใจกับความรุนแรงทั้งฝ่ายรัฐและฝ่ายตรงข้ามรัฐซึ่งตรงนี้ดิฉันว่ารัฐต้องรับฟังและให้ประชาชนจริงๆมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาซึ่งดิฉันเห็นว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนนะคะ The children come home from school in the widows' village of Rotan Batu. They've all learned to live with the fear and terror that begins on the other side of the fence surrounding the village. Using the compensation she received, Porntip has been able to make herself self-sufficient. Her ceramic work doesn't provide her with enough money to pay for her children's education, however. ตอนนี้ก็เปิดร้านเป็นวันแรกแล้วรู้สึกดีใจที่ได้ทำอะไรเป็นของตัวเองอาชีพที่ตัวเองชอบด้วยขายของ Porntip's neighbour, Sunia, is one of her first customers. The women in the village of widows stick together regardless of religion or origin. At least here, things are like they used to be all over southern Thailand. Muslims and Buddhists live side by side without fighting. They all hope that others can learn from their model village and that the dying stops so that their children will be able to lead better lives. คือตอนที่เรายังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตามีทั้งพ่อทั้งแม่มันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับตอนที่มีเหตุการณ์ในตอนนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าขาดความอบอุ่นอย่างมาก